exterminate you or those that you protect. Eng'ana eyio bono y'omowasiri Kithure Kindiki nigo yaegwa okoboko n'Omoinspector General of Police Chebet Koome, oyio oteba buna barabwo mbari boba, korende nigo nere arure ng'a ase egeta abanyanyimbo gotumia ebunduki yabo buya, ekero ateba buna abanto mbare bakonya goaka aka amang'ana na komochia abanyanyimbo nonya nekero bakorire egekorwa gose bakwania abanyanyimbo abwo kobwatwa, ekero abanyanyimbo abwo nabarobwo bakwerenda korwa ase ababegwa. That the nature of police work is not only dangerous, we are aware it is dangerous na hatuna woga, nimesema hatutishwi. Hao wakora wako kule nje, tunawaeleza hatutishwi, na ndio sababu tunauliza maofisa wetu, hiyo bunduki umepewa, tutaki kusikia umeumizwa, umekatwa na mkora na uko na bunduki. Count on the Inspector General will stand with you. We have a, a, a committed CS who has very strong legal background. Usitishwe na busy bodies. Kuna busy bodies kadhaa ni kusema shika polisi, shika polisi. Leo tunalia hapa, siwaoni wako wapi? Ni kule nje tu kusema shika fulani, shika fulani, shika polisi huyu.